السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugünlerde her nerelerde cemaatlerimiz varsa orada Müslim Maud aleyhisselam, Müslim Maud ile ilgili olarak Yom-i Müslim Maud'un jalsaları yapılmaktadır bununla alakalı olarak. 20 Şubat tarihi öyle bir tarihtir ki bu tarihte Mesih Maud aleyhissalatu vesselam Yüce Allah'tan bilgi alarak bir oğlunun doğacağını haber verdi. Bu konuda bir broşür yayınladı. Bu oğlanın değişik özellikleri beyan edilmişti. Bu broşür 20 Şubat 1886 senesinde yayınlandı. Bu kitapçık. Söylediğim gibi bununla alakalı olarak her nerede mümkün ise orada 20 Şubat günü Yom-i Müslim Maud toplantısı yapılmaktadır ve her yer nerede o gün yapamazlarsa günler öne yahut arkaya alınır. O gün Yom-i Müslim Maud toplantısının yapılması ve bununla alakalı olarak toplantıların yapılması aslında vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın çok yüce bir gaybi haberin tamamlanışından dolayıdır. Aksine Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmed Halifatul Mesih Sani radıyallahu anh'ın doğuşundan dolayı değil. Ben bu açıklama şu gayeyle yaptım. Bazı kimseler ve buradaki yeni nesil gençler yahut az bilgili olanlar soru sorarlar. Yom-i Müslim Maud kutluyorsunuz. O zaman diğer halifelerin doğum günlerini niye kutlamıyorsunuz? Bu belli olsun ki bugün Müslim Maud'un doğum günü değildir. Kendi doğumu 1889 günü 12 Ocak günü olduğuydu. Bu açıklamadan sonra ben bugün Müslim Maud'un gaybi haberiyle ilgili olarak söz söyleyeceğim. İlk olarak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi kelimeleriyle bu gaybi haberin kelimelerini söyleyeceğim. Ve daha sonra şu ki kendi yazılarından da ispat ediliyor.
ve şöyle düşünüyordu. Bu gaybi haberin misdakı ikinci halife Hazreti Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmed idi. Aynı şekilde Hazreti Mevlana Nuruddin Halifatul Mesih birinci halife radıyallahu anh dahi aynı fikirdeydi ve diğer bazı büyüklerimiz dahi aynı fikirdeydiler. Onlara göre bu gaybi haberin misdakı ikinci halife radıyallahu anh'udur ancak. Aynı şekilde söylediğim gibi onun değişik özellikleri ve alametleri vardı. Bu alametler tamamlandı ve yabancılar dahi onu hissettiler. Ondan bazı örneklerinden bahsedeceğim. İlk olarak bu gaybi haberin kelimeleri Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimeleriyle Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Gaybi haber benimle alakalı ilgilidir. Bugün 20 Ocak günü ilham kelimelerine özet olarak öne sürüyorum ve detaylı olarak daha sonra Risale'de yayınlanacak inşallah. Dedi ki birinci gaybi haber ilham-ı ilahi ve ilham ile Allah-u Teala'nın ilhamına göredir, bildirdiğine göredir. Allah-u Teala her şeye kadirdir. Celle şanuhu ve azza ismuhu bana kendi ilhamıyla muhatap olarak dedi ki ben sana bir rahmet nişanını veriyorum. Benden istediğin gibi. Ben senin tezerrularını dinledim. Senin dualarını kendi rahmetimle kabul ettim. Ve senin yolculuğunun, bu da Huşyarpur ve Ludhiana yolculuğudur. Senin için mübarek kıldım. İşte kudret ve rahmet ve kurbetin bir nişanı sana veriliyor. Fazıl ve ihsanın bir alameti sana veriliyor. Ve fatih ve zaferin kilidi sana veriliyor. Ey muzaffer, sana selamlar olsun. Allah-u Teala bunu dedi ki hayatını isteyenler ölümden kurtulsunlar ve mezarlarda bulunanlar dışarı çıksınlar ve İslam dininin şerefi ve Allah-u Teala'nın kelamının mertebesi insanlar üzerine belli olsun ve hak bütün bereketlerle gelsin ve batıl bütün pislikleriyle geri kaçsın ve insanlar anlasınlar ki ben kadirim, istediğimi yaparım ve inansınlar ki ben seninle birlikteyim ve Allah-u Teala'nın varlığına inanmayanlar ve Allah-u Teala ve onun dini ve onun Resulü ve pak kitabını ve pak Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e inkar ediyorlar, yalanlıyorlar. Onlara apaçık bir delil ileri sürülsün ve sapıklar üzerinde bir yol açılsın. Onun için sana söyleyeceğim ki sana vecih ve temiz bir oğlan vereceğim. Zeki bir oğlan sana vereceğim. O oğlan senin neslinden, senin tohumundan ve senin zürriyetin ve neslin olacak. Yani bedensel olarak nesli evladı olacak. Bedensel evladı değil, yalnız kendi evladı olacak. Güzel ve pak bir çocuk sana misafir geliyor. Bunun adı An-Mu'il ve Beşir'dir. Ona mukaddes ruh verilmiştir. Ve o ricisten paktır, pislikten, o nurullah'tır, mübarektir. Gökten gelen, onunla birlikte fazıldır. Onun gelmesiyle gelecek. Şuko ve yücelik ve devlet sahibi olacak. Dünyaya gelecek ve kendi Mesih-i nefs ve ruh hakkın bereketiyle birçok insanlara hastalıktan temiz edecek. O kelimetullah'tır. Çünkü Allah-u Teala'nın rahmeti ve gayyuri onun kelime-i temcidiyle göndermiştir. O çok zeki olacak ve kalbi bakımından çok temiz olacak ve 3'ü 4'e çevirecek. Şamba mübarek Duşamba Farzand-ı Dilband Grami Arjumand Mazharul Avval vel Akhir Mazharul Hakkı vel Ala
sanki kanallah nazara minas sama, sanki Allah-u Teala gökyüzünden indi. Onun nüzulü çok mübarek ve celal-i ilahinin zuhuruna bedel olacak. Nur geliyor, nur. Allah-u Teala onun rızamandinin ıtrı ile mesetti. Biz kendi ruhumuzu ona vereceğiz ve Allah-u Teala'nın gölgesi onun üzerinde olacak. O çok hızlı bir şekilde ilerleyecek ve esirlerin serbestliğine sebep olacak ve dünyanın dört kenarına kadar şöhret bulacak ve kavimler ondan bereket bulacak. Ondan sonra kendi nefsi nokta gökyüzüne geri dönecek ve kâmına amrullâhi makziya. Musleh Maud kelimesinin tercümeleri bunlardır. Ben onu Türkçe olarak ayrıca tercüme etmiş bulunuyorum. Bendeniz Doktor Muhammed Şems. Sonra ikinci halife ile alakalı olarak Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki aynı şekilde benim ilk oğlan vefat etti. Ahmak mollalar ve onların dostları ve Hristiyanlar ve Hindular onun ölümü üzerinde çok mutlu oldular. Ve sık sık onlara denildi ki 20 Şubat 1886 senesinde bir gaybi haber var ki bazı çocuklar vefat edecekler. Onun için mutlaka bir çocuk küçük yaşta vefat edecekti. Ama yine de onlar itirazdan vazgeçmediler. O zaman Allah-u Teala başka bir oğlanın müjdesini bana verdi. Sabız İştar'ın 7. sayfasında ikinci oğlanın doğuşu konusunda beşaret müjde vardır. İkinci beşir verilecek. Onun ikinci adı Mahmud'tur. O şimdiye kadar diyor Mesih Maud Aleyhisselam diyor 1 Eylül 88 günüdür. 1880 günü Eylül şimdiye kadar doğmamıştır. Fakat Allah-u Teala'nın sözüne göre kendi miadı içinde mutlaka doğacak. Yer ile gök durdurabilir fakat onun vaadinin durması mümkün değil. Bu iştihar Sabz İştihar'ın 7. sayfasının yazısıdır. Ona göre Ocak 1889 senesinde çocuk doğdu. Adı Mahmud kondu ve şimdiye kadar Allah-u Teala'nın lütfuyla diridir ve 7. senededir. Daha önce de denildiği daha sonra başka bir yazıda Hadikatul Vahide kendisi yazmıştır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuda birçok referansı vardır. Fakat daha fazla söyleyeceğime ben Hz. Mevlana Nuruddin 1. Halife hakkında kendisi hakkında ne düşünüyordu? Makamı hakkında bir rivayet diyorum. Pir Manzur Muhammed beyan eder radıyallahu anh. Hazreti Halifetul Mesih 1. Halife'nin vefatından 6 ay önce Hazreti Pir Muhammed Manzur Kaida Yassanal Kur'an'ın yazarı kendisine arz etti. Bugün Hazreti Akdas Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iştiharlarını okuyarak ben öğrendim ki Bisri Mev'ud Miya Bey'dir. Yani vaat edilen çocuk Hz. Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmet'dir. Bunun üzerine Hz. Halifetul Mesih 1. Halife dedi ki biz önceden biliyoruz. Sen görmüyor musun? Biz Miya Bey'e nasıl özel bir şekilde görüşüyoruz ve ona edep gösteriyoruz. Pir sahip yine aynı kelimeler tasdik için ileri sürdü. Hz. Halife evvel yazdı. Bu kelimeler ben Pir kardeşim Pir Muhammed Manzur Bey'e söyledim. Ve ondan sonra imza etti Nuruddin 10 Eylül 1913. Diyor ki 11 Eylül 1900 bu gün olayı beyan edildi. Ondan bir gün sonra Hazreti Musleh Maud kendi evinde yatıyordu. Ben kendisi dedi Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh dedi ki daha şimdi onu basma. Yani Hz. Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmet bu gaybi haberin misdakıdır. Muhalefet olunca bunu sen basarsın. Bir büyük zat Mukarrem Gulam Hüseyin Nambardar Razi Yakub şehir Sialkot şehrinden 2. halife radıyallahu anh kendisinin Musleh Maud olmasının ilanından sonra yazdı. Benim
sevgili liderim Hadi ve benim liderim Hz. Müslim Maud radıyallahu anh Akhbar al-Fazl 30 günü okuyarak ben Allah-u Teala şükrediyorum. Elhamdülillah benim rüyamı Allah-u Teala doğru çıkarttı. Diyor ki biliyorsunuz belki de efendim birinci Halifatul Mesih Evvel radıyallahu anh hayatında ben Daftar al-Fazl'da Şadihan oradaydı. Merhum Sialkoti merhum tebrik ettiydim. Allah-u Teala bana rüya gösterdi. Hazreti Halifatul Mesih evvelinden sonra siz halife olacaksınız ve başarılı olacaksınız ve size vahiy inecek. Bu rüya ben Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh'a anlattım ve kendisi memnun olarak tasdik ettiydi ve dedi ki onun için çok aşırı derecede muhalefet başlamıştır. Seyyid Hamid Şah merhum dahi aynı rüya söylediydi. Elhamdülillah kendisi Müslim olduğunu iddia etti. Çünkü Müslim radıyallahu anh'u ilan ettiydi 1946 senesinde. Diyor ki yoksa bana Hz. Mevlana Nuruddin radıyallahu anh'un zamanında sizin halifetullah ve Müslim olacağını ben kesin biliyordum. Aynı şekilde başka büyük bir zat var. Sufi Musiyuti Rahman Bengali radıyallahu anh Hz. Müslim Maud'a bir mektubunda yazıyor. Bu ilan Müslim Maud oldu. Ondan sonra mektup yazdıydı. Ben sizin bir rüya anlatmayı uygun görüyorum. Bu rüyayı 23-24 sene önce gördüydüm. Bir seferinde dahi önce ben size yazmış bulunuyorum. Şimdi Müslim Maud olduğunuzu ilan ettikten sonra ben kesin inanıyorum ki bu rüya, bu gaybi haberiyle ilgilidir. Ben rüyada gördüm. Bayram günüdür. Müslim Mesih Maud aleyhissalatü vesselam çok yüksek bir yerde durarak yaşlı, yeşil bir elbise giyerek hutbe veriyor. Hutbe bittikten sonra ben ilerledim. Tokalaşmak için gördüm ki Mesih Maud aleyhisselam değil, sizsiniz. İkinci halife radıyallahu anh'udur. Bu rüyayı ben Kaptan Badruddin ve Mevlevi Zillur Rahman kardeşime Muballik Bengal'ne da söyledim. Mevlevi Zillur Rahman dedi ki size Emirül Müminin hakkında gaybi aman hüsnü ihsan da sana benzeyecek. Allah-u Teala onu sana göstermiştir. O kelimelerdir. Hüsnü ihsan da sana benzeyecek güzellikte ve iyilikte. Aynı şekilde Hazreti Şeyh Muhammed İsmail Sarsavi radıyallahu anh beyan eder. Biz kaç defa Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'dan dinledik. Bir defa değil, sık sık dinledik. Kendisi diyordu ki gaybi haberde zikredilen çocuk Miyan Mahmud Ahmet'tir ancak. Ve bunu dahi dinledik kendisinden. Kendisi daima diyordu ki Miyan Mahmud ve o kadar din coşkusu vardır ki ben bazen onun için özel olarak dua ediyorum kendisi için. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh'u Allah-u Teala kendisine söylemediği müddetçe Müslim olduğunu iddia etmedi. Fakat açık olarak kendisi ilan et diye buyurdu. Ondan sonra ilan etti. Allah o zaman dedi ki şüphe yoktur ki bu mev'ud olan hakkında Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam bazı alametlerinden bahsetmiş idi. Onlardan birçok tamamlanmıştır. Bizim cemaatimizin birçok insanı diyordu ki bu gaybi haber benimle ilgilidir. Fakat ben daima diyordum ki Allah-u Teala bana emir vermedikçe bir ilan edeyim diye ben ilan etmeyeceğim. Sonunda öyle bir gün geldi ki Allah-u Teala benim dilimle onu ilan ettirecekti. Anons ettirecekti. Sonra ilan zamanında duyuru zamanında dedi Jalsa-u Şiarpur toplantısında ben Allah-u Teala'nın emrine göre yemin ederek diyorum ki Allah-u Teala bana Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın gaybi haberine göre kendisinin mev'ud oğlanı olduğunu söylemiştir. O da dünyanın dört bucağına Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın ismini götürecekti. Sonra Lahor toplantısında dedi ki ben vahid ve kahhar Allah adına yemin ederim. Onun yalan yemin etmek lanetli insanların işidir ve ona iftira eden onun azabından kurtulamaz. Allah-u Teala bu şehirde
o Temple Road'da Şeyh Beşir Ahmet'in evinde bana haber verdi ki ben Musleh Mevud'un gaybi haberin misdakı benim ve ben Musleh Mevud'um ki kendi bunun vasıtasıyla İslam dünyanın kenarlarına ulaşacak ve tevhid dünyada yerleştirilecek. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Peşgoy Musleh Mevud oğlanın alametlerinden bahsettiydi. Değişik vardır. 52 tane yahut 58 her neyse 50'den daha fazla alamet var. Ve bu alametleri nasıl insanlar kendisinde gördüler ondan zikrediyorum. Hz. Musleh Mevud'un ölüm zamanında Seyyid Abul Faraj Al-Husni Dımışk'tan bahseder. Hz. Amirul Mu'minin Halifatul Mesih ikinci halife radıyallahu anh'ın vefatıyla bizim kalplerimiz üzüldü çok. Ve bu öyle bir üzüntüdür ki her Ahmedi'yi etkilemiştir. Dımışk cemaati, Şam cemaati çok özellikle üzülmüştür. Çünkü Şam cemaati Hazreti Amirul Mu'minin kendi eliyle dikilmiş olan bir fidandır. Kendi mübarek eli onu dikmişti. Ve çok dikkat ve maneviyat onu sulamıştı. Bu ağaç büyüdü. Allah-u Teala kendisi hakkında doğru söylediydi. Kavimler kendisinden bereket bulacaklar. Biz kendi duanın bereketini ve dikkatiyle Allah-u Teala'nın feyzine ulaştık. Diyor ki ben iyi hatırlıyorum. Ben her ne zaman Huzur radıyallahu anh'a dua rica ettim. Ben daima onun kabul oluşunun manevi olarak, maddi olarak, açık olarak hissettim. Ve Allah-u Teala'nın vahyi kendisi hakkında doğrudur. Nur geliyor nur. Allah-u Teala onu kendi rızamındığının ıtrı ile meshetmiştir. 27 Temmuz günü 1944 gününde bir Muhammed Muhayel adlı bir Ahmedi Kamal Dera'dan Hazreti Amirul Mu'minin ikinci halife radıyallahu anh'a gayri Ahmedi bir akrabası Muhammed Ekrem'in şu rüyasını yazdı. Bu Ahmedi olmamıştır yazıyor, diyor ki 1936 senesinde siz Nawab Şah buyurdunuz. Ondan bir gece önce ben gördüm. Nawab Şah'da orada bir istasyon vardır. İstasyondan batıya kadar adamın birisi arslan üzerinde binerek geliyor. Bana yaklaşınca gördüm ki onun bedeni üzerinde Kur'an-ı Kerim'in ayetleri yazılıdır. Ben sordum. Bu zat kimdir? Dediler ki Hz. Mirza Mahmud Ahmed Kadiyani'dir. Dedim ki nasıldır? Dediler ki dünyada en büyük veliullah odur. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın haberinin doğruluğunu gayri yabancılardan dahi Allah-u Teala beyan etti. Maulvi Samiullah Han adlı gayri Ahmedi bir Molla Pakistan'ın kuruluşundan önce İzhar-ı Hak yazıyla bir yazı yazdı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bilgi veriliyor. Ben senin cemaatin için senin zürriyetinden bir şahsı çıkaracağım ve ona vahiy indireceğim ve onun vasıtasıyla hak ilerleyecek ve birçok insan doğruluğu kabul edecekler. Diyor ki bu yabancı gaybi haberi okuyun ve sık sık okuyunuz ve ondan sonra deyiniz ki bu tamamlanmadı mı? Bu gaybi haber verildiği zaman bu halife daha çocuk idi ve Mirza Bey tarafından kendisine halife için bir vasiyet dahi yapılmamıştır. Ve hilafetin seçimi insanların düşüncesine göre bırakılmıştı. O zaman insanların çoğu hakim Nuruddin'i halife seçtiler. Bunun üzerine muhalifler bu alay ettiler. Mevlana Nuruddin o halife oldu. O zaman dediler ki benim oğlan halife olacak. O halife olmadı oğlan. Fakat hakimin vefatından sonra Mevlana Beşiruddin Mahmud halife oldu. Gayri Ahmedi bunu yazıyor. Ahmedi değildi. Ve kendi zamanında Ahmediyet ne kadar ilerlediyse çok hayret vericidir. Mirza Bey'in zamanında Ahmedilerin sayısı çok az idi. Hazreti Mevlana Nuruddin zamanında dahi fazla ilerleme olmadı. Fakat mevcude halife zamanında Ahmediyet dünyanın dört bucağına ulaşmıştır ve o durum gösteriyor ki gelecek nüfus sayımında bunların sayısı 2 katından daha fazla olacak. Halbuki muhalifler tarafından Mirzaiyet
cemaatin yok oluşu konusunda ne kadar düzenli çaba sarf edildiyse daha önce edilmemiştir. Kısacası kendi zürriyetinden bir çocuğun gaybi haberine göre cemaat için ve onun vasıtasıyla hayret verici bir ilerleme oldu. Bundan apaçık anlaşılıyor ki Mirza Bey'in haberi dünyada ortaya çıktı ve tamamlandı. Sonra Hindistan'ın gayrimüslim Sih bir gazetecisi Arjan Singh diyor, Interrangin Amritsar kabul etti. Diyor ki Mirza Bey 1901 senesinde Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmed mevcude halifedeki çocuk idi. Bu gaybi haber verdiydi. Bana müjde verdi ki senin oğlan olacak, benim sevgilim olacak bir gün. Ben o ay ile her karanlığı yok edeceğim. Ve bütün dünyayı ben döndüreceğim. Beşaret nedir? Benim kalbimin gıdasını bana verdi. Fesubhanallazi ahzel adi. Bu gaybi haber hayret vericidir. 1901 senesinde Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmed büyük bir alim değildi. Ne politik bir lider idi. O zaman öyle demek ki senin bir oğlan, öyle bir oğlan olacak. Mutlaka manevi bir kuvvetin delilidir. Denilebilir ki Mirza Bey iddia ederek bir temel koyduydu. Onun için düşünebiliyordu ki benden sonra benim hilafetim benim oğlana geçecek. Fakat bu batıldır. Çünkü Mirza Bey hilafet şartını koymamıştı. Mutlaka Mirza Bey'in ailesinden ve kendi evladından olacak. Birinci halife radıyallahu anh öyle bir zat idi ki Mirza Bey'in ailesiyle hiçbir alakası yoktu. Sonra mümkün idi ki Mevlana Nuruddin Hakim Nuruddin radıyallahu anh birinci halifeden sonra başka birisi halife olabilirdi. O zamanda dahi Mevlevi Muhammed Ali Lahor cemaatin amiri hilafeti bekliyordu halife olacağını. Fakat cemaatin çoğu Mirza Beşiruddin Ahmet'ten yana oldu ve böylece kendisi halife seçildi. Yazıyor. Şimdi soru şudur. Eğer Büyük Mirza'nın elinde bir maneviyat yok idiyse, manevi güç, o zaman nasıl öğrendi ki benim bir oğlanım böyle olacak? Mirza Bey bu ilan yaptığı zaman 3 tane oğlanı vardı. Her üçü için dua ediyordu. Fakat gaybi haber yalnız bir oğlan için idi. Ve biz görüyoruz ki o bir oğlan gerçekten öyle ispat edildi ki bütün dünyada bir inkılap yaratmış oldu. O zaman cemaatin durumu öyleydi. Mevcut dünyadaki kaynaklar cemaatin elinde olan bugünkü gibi değildi. Bugün dahi bizim elimizde bütün kaynaklar elimizde yok fakat eskisinden daha iyidir. Fakat o durumda dahi Allah-u Teala'nın yardımıyla dünyada hemen hemen 50'den daha fazla ülkede Ahmediye cemaatinin yerleşti fidanı ve her kıtada cemaat oluştu. Hz. Müslim Maud'un gaybi haberine göre İslamiyet'in yayılması ve ulul azım olduğunu gösteriyordu. Azim sahibi olduğunu. Sonra Pisre Mev'ud'un gelişinin anlamı şuydu, yani o olanın ki din İslam'ın şerefi ve Kelamullah'ın mertebesi insanlara belli olsun. Ve Hindistan'ın Müslüman lideri, Pakistan ve Hindistan'ın ve çok büyük şairi Mevlevi Zafer Ali Han müdür idi bir derginin, açık olarak kabul ediyor ve diyor ki kendi insanlarına kulaklarınızı açarak dinleyiniz. Siz ve sizin dostlarınız Mirza Mahmud Ahmed'e karşı koyamazsınız kıyamete kadar. Mirza Mahmud'un elinde Kur'an vardır ve Kur'an'ın bilgisi var yanında. Sizin yanınızda ne vardır? Siz rüyada dahi Kur'an okumadınız. Mirza Mahmud'un elinde öyle bir cemaat var ki onun işaretiyle her şeyi onun feda etmeye razıdır. Mirza Mahmud'un elinde muballikler vardır. Değişik bilgilerin uzmanları vardır. Dünyanın her köşesinde bayrak açmıştır o. Pisre Mev'ud ile alakalı olarak Allah-u Teala'nın sözüydü ki ulul azm olacak. Sonra
zahiri ve batini bilgilerle doldurulacak. Hindistan'ın meşhur bir sufisi Khaca Hasan Nizami Dehlevi şöyle yazmıştır. Müslim Mevud hakkında hastadır daima, fakat onun müstahid olduğuna asla engel olamaz bu hastalıklar. Muhalefet kasırgalarında iş yapmıştır ve ulul azım olduğunu ispat etmiştir. Ve Moğolların politik bilgisine sahiptir, din bilgisine dahi sahiptir. Beyin ve kalem savaşın uzmanıdır. Pisre Mev'ud hakkında bir bilgi verilmişti. Esirlerin serbestliğine sebep olacak. Bu dahi değişik şekillerde tamamlandı. Şöyle dahi tamamlanıyor ki insanın aklı hayret içine düşürüyor. Tahrik Azadiye Keşmir buna şahittir. Çünkü bu hareketi başarıya ulaştırmanın Keşmir Komitesi bu komite Hz. Müslim Mevud'un eliyle ve Hindistan'ın, Pakistan'ın büyük liderler Müslüman, mesela Zülfikar Ali Han, Doktor Sar Muhammed İkbal, Khaca Hasan Nizami Dehlevi, Seyyid Habib, Müdir Akhbar Siyaset, 25 Temmuz günü yapıldı ve ikinci halife ona başkan seçildi. Başkanlığı neticesi şu oldu ki Keşmir Müslümanları 100 yıllardan beri insanların küçük haklarına dahi kendilerine verilmiyordu. Köleler gibi yaşıyorlardı. Allah-u Teala onlara nefes almak nasip etti. Hür bir şekilde onların hakları kendilerine verildi. Millet Meclisi kuruldu ve temsilcilik verildi kendilerine. Müslüman matbaası Müslim Mevud'un güzel işlerini kabul ederek kendisine methetti. Şöyle şu kadar yazdılar. Keşmir'in durumu nazik idi. O zamanda inanç ihtilafına rağmen Mirza Bey'i sadır kabul ettiler. Başkan kabul ettiler. En güzel seçimi yapmışlardı. O zaman eğer inanç ihtilafından dolayı Mirza Bey'i seçmeseydiler, bu hareket tamamen başarısız kalırdı ve ümmeti merhume çok zarar görecekti. Mevlana Muhammed Ali Cevher kendi gazetesi, büyük bir politik lider ve bilgili bir zat idi. Hamdard adlı gazetede öyle yazdı. Ben şükürsüz yapacağım eğer Mirza Meşiruddin Mahmud Ahmed ve onun düzenli cemaati ben zikretmezsem. O bütün dikkatlerini inanç ihtilafına rağmen bütün Müslümanların faydası için vakfetmiştir. Bu insanlar bir tarafta Müslümanların politikasına dikkat ediyorlarsa diğer taraftan Müslümanların tebliği ve ticaretinde dahi çok meşguldürler. Ve o zaman uzak değil ki bu cemaatin tarzı bütün İslam için genel olarak ve bu özel insanlar için özellikle Bismillah'ın kapılarında oturarak İslamiyete hizmet ettiğini düşünüyorlar. Bunlar için bir örnek olacaktır. Yol açıcı. Minberler üzerinde oturarak iddia ediyorlar fakat bunlar iş yapıyorlar bu cemaat. Sonra meşhur bir Kur'an müfessiri Allame Abdülmacid Daryabadi, Sıdk-ı Cedid adlı gazetenin müdürü, kendisinin vefatı üzerine bir yazı yazdı. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh'ın methetti ve şöyle diyor: Kur'an ve Kur'an bilgisinin işaati ve İslamiyetinin bütün dünyada tebliği konusunda kendisi çabalarını sarf etti ulul azmiyle hayatı boyunca. Allah-u Teala kendisine mükafatlandırsın. Bilgisel olarak Kur'an gerçeklerini nasıl açıkladıysa ve o yaptıysa onun büyük bir mertebesi vardır. Mümtaz ve açık bir mertebesi var. Ameriki bir papaz bir seferinde Kadiyan'a geldi. Bu dahi ulûm-i zahiri ve batıninin ile doldurulacak
iç ve dış bilgileriyle. Onun bir örneğidir. 1914 senesinde bir papaz geldi Kadyan'a, Amerikalı. Bazı Ahmedilerin önünde bazı dini sorular sordu. Çok önemliydiler ve dedi ki ben Amerika'dan buraya kadar geldim ve birkaç ulemaya ben bu sorular sordum. Fakat teselli verici hiç kimse cevap veremedi. Burada ben bu soruları sizin halifenize dahi soracağım. Sormak için geldim. Bakacağım ne cevap verecek. Mevlevi Umardin Şimlevi beyan eder. Sorular o kadar karışık ve tuhaf idi ki onları dinleyerek ben inandım ki Hz. Müslim Mevud daha gençtir ve ilahiyatın bir diploması dahi yoktur. Yaşı da küçüktür ve bilgisi azdır. Bu sorulara asla cevap veremeyecek diye düşündüm. Ve böylece cemaatin adı kötüye çıkacak. Bütün dünyada. Çünkü bunun soruların cevabını veremezse bu Amerikalı papaz giderek bütün dünyada propaganda yapacak ve diyecek ki Ahmedilerin halifesinin bilgisi yok ve Hristiyanlığının önünde duramaz. Yalnız sözde halifedir. Bu Mevlevi sahibi böyle düşünüyordu. Yoksa bilgiye sahip değil. Ben bu durumda çok perişan oldum. Çaba sarf ettim ki Amerikalı papaz huzuruyla görüşmesin ve geri gitsin. Fakat ben başarısız kaldım bu çabamda. O ısrar ediyordu ki ben mutlaka halifeyle görüşeceğim. Sonunda diyor ki ben huzura gittim. Dedim ki bir Amerika'dan bir papaz geldi ve bazı sorular sormak istiyor. Ne yapalım? Hz. Müslim Mevud hemen dedi ki çağırın onu. Ben onu götürdüm. Her ikisi arasında tercüman ben idim. Amerikalı papaz biraz konuşmadan sonra kendi sorularını kendisine söyledi, ilerletti. Ben tercümesini kendisine söyledim. Hz. Müslim Mevud çok teselli verici bir şekilde bütün soruları dinledi. Ondan sonra hemen o kadar teselli verici cevap verdi ki ben hayret içinde kaldım. Ben asla beklemiyordum ki bu soruların cevabını marifet dolu ve benzersiz cevap verebilecek. Ben İngilizce olarak Amerikalı papaza cevap verdim. O da hayret içinde kaldı ve dedi ki ben bugüne kadar o kadar akıllı bir delil ve verici bir konuşma dinlemedim. Biliyorum ki sizin halife çok büyük bir bilgindir ve dinleri konusunda bilgi biliyor ve bunun üzerine elini öptü ve geri gitti. ...1945 senesinde Hz. Müslim Mevud Ahmediye yurt Lahore İslam'ın iktisadi nizamı konusunda bir konuşma yaptı. Dünya bilgisinin dahi bir yeteneği vardı bu konuda. Konuşmadan sonra Lala Ramchand başkan idi toplantıda küçük bir konuşma yaptı ve dedi ki ben kendimi çok şanslı görüyorum. O kadar değerli bir konuşma dinleme fırsatım elime geçti. Ve ben mutluyum ki Ahmediye cemaati ilerlemektedir. Ve çok hızlı bir şekilde ilerlemektedir. Şu anda dinlediğiniz konuşmada çok bilgili ve yepyeni şeyleri beyan etmiştir. Bu konuşmadan çok istifade ettim ve zannederim siz dahi bu değerli bilgilerden istifade etmiş olacaksınız. Ben çok memnunum ki bir toplantıda yalnız Müslümanlar değil hatta gayrimüslimler dahi vardır. Ve ben mutluyum. Müslümanlar ve gayrimüslimlerin ilişkileri daha da iyileşmektedir. Ahmedi cemaatinin birçok dostlarımdan ben fikir seyahatinde bulunuyorum. Bu cemaat İslamiyet'in öyle bir tefsirini ileri sürüyor ki bu cemaat bu ülke için çok faydalıdır. Daha önce ben düşünüyordum fakat hatalıyım. Yani İslam kendi yasalarında yalnız Müslümanları düşünüyor. Gayrimüslimlere asla değer vermiyor. Fakat bugün Hz. İmam Cemaat Ahmediye'nin konuşmasından öğrendim ki İslam bütün insanlar için eşit talimatını veriyor ve ben çok mutluyum. Ben gayrimüslim dostlarıma söyleyeceğim ki bu gibi İslamiyet'in onur vermek konusunda ne özrünüz olabilir?
İnsanlar 2,5 sene Emirül Müminin konuşmasını dinlediler. Teselli verici bir şekilde. Eğer Avrupalı birisi bunu görseydi hayret içinde kalırdı. Hindistan o kadar mı ilerlemiştir ki orada ben size teşekkür ediyorum. Siz teselli verici bir şekilde, huzurlu bir şekilde konuşma dinlediniz ve sizin tarafınızdan Hazreti Emirül Müminine sık sık 100 binlerce defa teşekkür ediyorum ki çok bilgi verici konuşmayla bize fayda verdi. Akhtar Örenvi Bey diyor, Sadr Şoba Urdu Patna Üniversitesi'nin başkanı idi, şubesinin. Profesör Abdülmannan Beydil Farsça bölümünün başkanı tefsir hakkında bir olayından bahsediyor. Diyor ki ben birbirinden sonra ikinci halifenin tefsiri kebirinin birkaç cildini Profesör Abdülmannan Beydil verdim. Farsça şubesinin Patna ve Şebina'nın müdürüne verdim. O kadar etkilendi ki Madrasa Arabiya Şemsul Huda Patna'nın şeyhlerine dahi tefsirin bazı ciltlerini verdi. Ve bir gün çok şeyhleri çağırdı ve onların düşüncesini dinledi. Bir şeyh Kur'an bilgisiyle doldurulacak. Bir şeyh dedi ki Farsça tefsirlerinde öyle bir tefsir yoktur. Profesör Abdülmanan dedi ki Arapça tefsirler hakkında ne düşünüyorsunuz? Şeyhler sessiz kaldılar. Belli bir müddet sonra onlardan birisi dedi ki Patna'da bütün Arapça tefsirler yoktur. Mısır ve Şam'ın bütün tefsirlerin mutalasından sonra asıl düşünce ileri sürebileceğim. Profesör Bey eski tefsirlerinden bahsetmeye başladı ve dedi ki Mirza Mahmud'un tefsire eşit bir tek tefsir başka bir dilde yoktur. Siz Mısır ve Şam'dan da tefsirler isteyiniz ve birkaç ay sonra benimle konuşun. Arapça ve Farsçanın ulemaları hayret içinde kaldılar. Kureyşi Abdurrahman Bey Sakkar şehrinden Müslim Mev'den zikrederek şöyle diyor ki Emirül Müminin Sakkar'da kaldınız. Bütün insanlar gayri Ahmedi dostlarını getirdiler. Ben bir arkadaşı getiriyordum. Çok bilgili olduğunu iddia ediyordu. Emirül Müminin meclisteydi. Bazı sorular soruyorlardı. Huzur cevap veriyordu. Fakat o sonundan sessiz kaldı. Meclis bitti. Ben ona sordum. Sen niye bir soru sormadın? O hemen dedi ki burada konuşmak sanki kendimi küçük düşürecektim. Büyük bir muhalif idi. Fakat Emirül Müminin konuşması o kadar etkileyiciydi ki ben zannediyordum ki burada ben imanımı götürürsem yeter. Soru sormak uzak bir yana. Bir haftalık bir gazete Paris'in müdürü Lala Karimchand gazetelerle birlikte Kadiyan'a gitti ve Emirül Müminin ile ikinci halifeden etkilenerek geri geldi ve kendi gazetesinde bir makale dahi yazdı. Dedi ki biz Zaferullah Han'ın büyük zat olduğunu zannediyorduk. Çodri Zaferullah Han o günlerde Executive Council'in üyesiydi. Fakat Beşiruddin'in önünde onun yeri küçük bir çocuk gibidir. Her konusunda kendisinden daha fazla bilgiye sahiptir. İkinci halife radıyallahu anh. Onun durumu çok yüksektir ve çok daha iyi düşünceye sahiptir ve en iyi deliller ileri sürüyor. Çok büyük düzen kuvveti vardır. Öyle bir insan bir ülkeyi ilerletebilir. Kolay bir şekilde. Bir bilgiyle bir zat Kadiyan toplantısına katıldı. Hz. Müslim Mevud kendi dostlarıyla, cemaatiyle ilgili etkilerini söyledi ve diyor ki ben başka bir şeyi dikkatli bir şekilde gördüm. O da şuydu. Bütün güruh, bütün tayfe, bütün toplantı Pak Nefs Halife'nin bir işaretine göre hareket ediyordu. Hz. İmam cemaat hakkında şu neticeye vardım ki kalem ve konuşma uzmanıdır. Ve büyük düzen kuvvetine sahiptir. Allama Niyaz Fatehpuri Tefsir-i Kebir 3. cilt hakkında Tefsir-i Kebir'in 3. cilt hakkında diyor ki bu 3. cilt bugünlerde benim önümdedir.
Ben onu derin bir şekilde okuyorum. Şüphe yoktur ki Kur'an mutalasının yepyeni bir üslubunu, bir açısını siz ileri sürdünüz. Bu tefsir kendi zatı bakımından ilk tefsirdir. İçinde akıl ve nakil güzel bir şekilde birleştirilmiştir. Sizin büyük bilginiz, geniş açı, delil verme gücü bir kelimenizden bellidir. Ve ben üzülüyorum ki niye bugüne kadar bundan niye bir haber kaldım. Keşke ben onun bütün ciltlerini okumuş olsaydım. Hud suresinin tefsiri, Hz. Hud aleyhissalatü vesselam hakkında sizin fikrinizi öğrenerek ben çok hayret içinde kaldım ve şunu yazmaya mecbur oldum ki siz haulâ banati tefsirini öyle yaptınız ki diğer müfessirler onu yapmamışlardı. Siz yani bir fikir verdiniz. Bunu met etmek benim elimde değil. Allah-u Teala size uzun hayat versin. Kısacası yabancılar dahi kendisi hakkında onun etkileri vardı. Kendisiyle görüşerek nasıl etkileniyorlardı. Bunların üzerinde nasıl etki yapıyordu kendisi ve kendi özelliklerinden nasıl onlar bilgi edindikten sonra herkes hayret içinde kalırdı. Bu peşgoy yani önceden verilen gaybi haberin doğruluğunun açık izharıdır, belirtisidir. Bugünlerde olan toplantılarda bu gaybi haberin zikri ve kendi işlerini dinleyerek biz Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh'ın derecelerinin ilerlemesi için dua etmemiz lazım. Orada kendi durumumuzu dahi muhasebe etmemiz lazım. Ahmediye cemaatimizin ilerlemesi bir azim ile her cemaatin üyesinin Ahmediye cemaati için bütün yeteneklerimizi temizleyelim ve kullanalım. Gereklidir İslamiyet için. Eğer bunu yaparsak Ahmediye cemaatinin ilerlemesini kendi hayatımızda eskisinden daha fazla tamamlandığını göreceğiz. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.